Pathian minung hna, nihin ah Khrihfabu nih biaphuan thar a hau ti lo. Biaphuan thar na ngeih lengmang siah cun inn na sak hnu ah foundation dang na thlet peng tinak si. Foundation dang kan hau ti lo. Foundation cu apostle pawl le prophet pawl nih an rak chimmi Pathian nih thaw a chuahmi uk 60 le uk ruk kan ngeihmi hi Khrihfabu hramṭhumhnak ah a fek tuk cangmi foundation a si. Hallelujah. Khrihfabu cheukhat nih cun apostle ti an i au cu. Ei Bible hngalh cio lo hi ka vun chim lai zei ti hoi lai te cun sia hoi cung tum cu ai ti thiam tuk nan ka ti hoi lai cu Bible um ko mi chum cu maw ti thiam cu si Bible zia Bible um mi hi nan hmuh lo. Apostle pawl cu Bawipa nih Khrihfabu derhnak ding caah foundation derhtu an si. Nihin ah Khrihfabu umnak hi kum thong hnih a si cang i foundation kan hau ti lo. Laimi Pathian duh le Bible hngalh lo ai tluk bak te si. Poi taktak si. Biaphuan thar zong kan duh ti lo. Mang zong kan hau lo. Mang nakin biatak kan hau. Hallelujah. Nangmah nih bia phuang lam hlah. Biathli zong pakhat hmanh na ngei lo. Efesa ah biathli tampi um. Thessalon ah biathli tampi um. Korin ah biathli tampi um. Cu biathli cu Biakam Hlun ah Bawipa nih a rak phuan lomi, Biakam Thar ah phuanmi si. Atu i Jew le Gentile kan i fonh lainak zong hi Biakam Hlun nih an mang hmanh an rak manh bal lomi biathli a si. Amen. Cucaah nangmah sinin biathli kan hau lo. Bible ah biathli tling tein kan ngei. Hallelujah. Mang kan hau lo, langhnak kan hau lo. Bible hi Khrihfabu foundation ca a za tukmi a si. Na mang na chim ahcun ka chim ve le. Mangtham cu zan fate pe kan manh cio ko cu. Zuri zong nih kan manh, zeipaoh nih kan manh, zum lo tu zong nih kan manh. Ka paw ṭam tikah mang dang ka man, ka tak a linh tikah mang dang ka man. Ka khua si ah le mang dang ka man. Mang thatham cu pakhim le pawṭam le khulin le khuasi ah ai thleng pengmi mang cu maw upa pi pulpit cung cun na va chim lengmang hawi biatak kan chim ah. Hallelujah. Biatak bak ah hin biatak Bible ca chungah hin Khrihfabu hi ṭha tein um awk si. Bible tu hi kan pastor te le kan sia te zong a ho ho kan si ah Bible i a dot tein zoh u law thlarau na ngeih ve ko ca thlarau nan ṭanpi lai na hngalh ko lai dawkaw commentary tampi na ngeih lo zongah a dot dot te khin kal law Pathian bia hi Bawipa nih theih khawhnak an pek ko lai. Hallelujah. Khrihfabu foundation cu Bible kan ngeihmi hi si. Hi pin hin biathli dang kan hau ti lo. Hi man i chim cawk lo si hi. Hi Bible man chim cawk lo si lio caan ah tahchunhnak ah atu zarhli kan va kal atu a zarh nganak si Galati lawng kan lim cu tuak u. Galati kan lim i Efesa hmanh kan lim rih lo sakaw Bible kan ngeihmi lak a pan bik bik hmanh kha kan va lim lo sakaw mati ning hin uk 60 le uk ruk hi dot khat hnu dot khat in chim lo ka thih hlan ah hnar cheu ka chim kho lai lo. Ka thih hlan bak ah lungwang hnar cheu ka chim kho lai lo. Cu tluk i chim ding a tam mi atun ka sian an herhmi cauk a tam tuk. Biakam hlun zong ah chim ding tam tuk a um. Biakam thar zong ah asinain zeizong vialte cu caan tawite chungah chim phung a si lo caah nan herh bik a si lai ti ka hei ruahmi Galati le Efesa khi pei ka hei i thim ca va si ko cu. Bible i tluk i chim cawk lo a simi hi a zei hen Langhnak ka hmu e, aw ka thei e na ti lengmang ni hi a si ve tawn. Pathian minung hna, nangmah aw hi cu Khrihfabu caah foundation si kho ti lo. Foundation na simi cu apostle le prophet hna nih an rak phuanmi biatak hi Khrihfabu i a foundation a si. Khrihfabu hi Bible biatak cungah hram a thlai a dirmi a si. Nang le kei hi tlakrawh pang bantukin Pathian umnak ca inn a sami bantuk kan si. Hallelujah. Hallelujah. A sunglawi taktak ti. Kanmah hi dawkaw Pathian umnak temple ah Pathian nih hmanrua bantuk khin a hei kan hmuh cu. A hlan i cuarpar tan lo, hawi a bang lomi, Khrih a ngei lomi, Pathian lo i duh paoh i a vakmi kha mi vialte lak i mi thluachuak bik i kan cannak a ruang cu Jesuh Khrih chungah kan um caah a si. Jesuh Khrih chung an um ve cang maw? Jesuh Khrih chung um na duh ahcun nei tlum ti lo ti um ti lo. Hallelujah. Hallelujah. Vawlei cung mi vialte kan i tlum dih. Misual zong an i tlum. Ka ṭha ai timi zong an i tlum. Mirum zong an i tlum. Fihnungmi zong kan i tlum. Cathiam zong an i tlum i cathiam lo zong zong an i tlum dawkaw. Jesuh chungah um na duh ve lo maw? Jesuh chung um na duh si ahcun phaisa zong pek a hau lo. Hallelujah. A vel thawng Noah le a fale lawng chungah an luh bantukin Jesuh chungah na luh ve a si si ahcun Jesuh chungah ummi thluachuah vialte hi na thluachuah a cang ko lai. Hallelujah.